Juga gue di kampung. Langsung ke balik kampung. Cek mana lagi? Bang, ya? Bang tanya bang. Ya boleh. Pangkalan ojek di mana bang? Oh iya bang, ojek sana ya bang ya? Iya sih itu bang. Gue ngeliat bang. Wow, berarti mata bang kurang jelas itu bang. Ya, masih emang kotokan bang. Oh. Bang, makasih bang. Oke, sama-sama. Ojek bang. Iya bang. Ya, bentar gue nyimpen dulu. Lu. Lah, lu. Buset, makin gede aja badan lu. Hey. Iya, bisa aja lu kambing. Gimana bang lu? Gue dari balik gawe di Jakarta. Soalnya Jakarta lockdown, jadi gue balik aja lah. Ngapain gue di sono? Kelaparan gue yang ada. Sih gak lockdown sama. Ini lockdown mau ojek begini. Pantesan. Pantesan badan lu melar. Mana nih? Balik lah, kemana lagi gue kaleng sarden. Udah yuk. Ya udah yuk. Ngapain lu? Yang bawa. Oke, gua. Andar, bego. Pantes kagak maju-maju. Helm gua. Iya, helm abang. Lu kata bilang, bego. Bang. Coba, bye. Buset, bocah. Astagfirullahaladzim, kenapa jatuh? Pulang bang. Pulang lah gua. Ayo udah pulang. Gua mau kemana? Sono bang beli garam. Pantesan mau kelasin mulu. Udah ya pulang. Cari emak lu. Iya, emak gua juga nyariin dari kemarin. Mak, mak, nih mak anaknya pulang nih mak. Mak. Mana? Dulu biar mandi bentar. Ini salim. Ini mana Tom? Baru balik emak kemana aja? Lu ngapa balik? Di, balik. Udah balik lagi dah. Jauh-jauh gue mau baju kotor Tom. Ini jadi mama. Emang nyusahin aja emak orangnya. Bawa pulang oleh-oleh buat emak apa? Nih oleh-oleh ada. Wow. Jahe, Mek, jahe. Oh, jahe amanah. Ini corona Tom. Iya, corona ada. Nah ini mak, aneh bawain jahe. Apa? Gue mau beli garam juga. Ya udah Mikum. Nih, jahe. Ini jahe apa ini? Corona. Jahe corona. Iya, corona. Ya Lu kena corona kagak lu sama Kagak. gua. Orang biangnya juga di sini.